Dzień dobry, dzień dobry. Chodzę sobie po uliczkach Amsterdamu dzisiaj, bo jestem tutaj na jeden dzień. Tak naprawdę miałam to po prostu międzylądowanie, więc postanowiłam sobie zostać już na dzień, żeby coś tam zobaczyć, bo jeszcze nie byłam nigdy w Amsterdamie. I powiem wam, że oczywiście wiedziałam, że ludzie tu jeżdżą na rowerach, ale to jak oni tu zapierdzielają na tych rowerach, chyba są tak po prostu do tego przyzwyczajeni, jakoś niekoniecznie zwalniają i jakoś im tu idzie. Żadnego wypadku jak na razie nie widziałam. Trochę mi to przypomina Indię, jak wiecie, tam się jeździ na tych motorkach, samochodach i tak dalej. Chociaż tu oczywiście nikt na siebie nie krzyczy, nikt na siebie nie trąbi. Ale pełna podziwu jestem dla nich, jak im się udaje tu nie pozabijać na tych rowerach, tak zapierdzielając. Jest właśnie, ja się właśnie prawie zabiłam, jak jest właśnie bardzo dużo ludzi.